niju laga kheti te ola laga kochu pata khai kena sob manu yate science puro ka bhabna te ekta ahi hoi kena etu sundur banabole karne, etu uplift kuribole karne to ama baba khan aru ami khan ekbar bhabna kuribo lage. To ena ase, sorry, bithor to. Dikhi na? Sabi to, yate puri thakile to, yate buhi na kitab purile to kile naparibo na ase. This is the best part for the students. Main students karne to etu ase, library bhal thakibo lage. Because we are here for studies na. Hello guys, welcome back to my channel. Hope everyone is doing great. I'm also doing fine by the grace of God. Aji ekdam important information ekta ami khan Naga manu khan, ama baba aro etu sal class 12 pass hua science students khan nimite ekdam important information ekta, message ekta loina ahi ase. To moi aji Wakching te ahina ase, tate college notun ekta science students karne khuli na ase. College la naam tu ki ase? New Model College ase. Hoilebi only for the science students ase. Jokali dise advertisement kile koile to, Nagaland University khan jokali inspection aise, tahan etu khan sob surroundings khan saise, aro building khan saise, labs khan saise, aro classroom khan saise, hostel aro sob etu khan sai kena tahan ba approve kuri dise, affiliated kuri dise Nagaland University lote, aro etu tu jokali etu karne advertisement olop late hoise. Hoilebi ami khan public manu khan para coverage tu ekbar loi kena TV kura karne moi aji etu dibole aha ase. To yate tu pura government guideline te kuribole ase, aro this year tu first year howa karne moi principal ke bi kotha kurise, to principal tu tai olop gao thik nai koise, etu karne moi jai kena tai ke personally sit kurise, ena hoina tai para ki ki guideline tu sob koi dise. To etu guideline tu moi apni khan ke koi dibo. Before I show you the interior part of this college and then hostel aro labs khan ki khan na dikha agite moi olop important guideline tu koi dibo. Course tu thakibo, chemistry thakibo, physics thakibo, botany thakibo aro zoology thakibo. To charta course thakibo honors te. To tate each class te 30 30 seats thakibo. To etu karne etu khan tu sob private college nishina nohoi. Yate thakibole la faculty members khan etu khan bi sob assistant professors aro associate professors khan he thakibo. Etu karne well qualified exam te through hoi kena ami khan Naga manu khan hi bishi thakibo yate. To etu karne ami khan sob etu ke puribole karne tayar thakibi koina etu janai dia ase. Aro etu tu first, etu sal first khula howa tu ki ki napungcha bi bishi thakibo na. Hoilebi moi interior part dikhai dibo apni khan ke, etu sa bi janibo. Ami khan jaga te enaka college ekta, government college enaka pa tu ami khan parents khan nimite bi bishi support ekta ase. Private te kiman phelai ase? 130 phelabole ase yate tu. Ami khan niju laga enaka jaga te enaka college khula tu ami khan opportunity lobo lage. Alag jaga te ja lab tu na, alag state te ja lab tu, alag jaga te ja lab tu, niju laga jaga te ahi kena, niju laga, koa nishina na, niju laga kheti te ola laga kochu pata khai kena sob manu yate science puro ka bhabna te ekta ahi hoi koina. Kile bole niju la jaga ase, niju la ghor nishina feel kuribole ase. To everything, labs khan moi sob check kurise, moi etia jai na apni khan ke interior khan toh pura dikhai dibo. Aro hostel te toh enaka ase ki, hostel te toh only 40 seats ase, maiki mota sob ase. To hostel la bi moi apni khan ke video dikhai dibo. Hostel tu ena ase, maiki aro mota sob eki ase. Hostel building khan, ki khan, warden la room khan, matron la room khan, ki kina ase, etu khan sob eki ase. To hostel la bi apni khan ke dikhai dibo. Aro hostel te toh 40 girls, 40 boys ase, seat etu he ase. Aro criteria, yate admission lobole la criteria tu ki ase? Etu sal tu first year howa karne apni khan la marks opor te sai kena lobole ase admission tu. Apni khan la marks hisab te highest para lowest te kiman pongchibo, etu la hisab te seat allotment hisab te moikhan admission tu ena lobole ase. To admission will start from Monday, 29 May para shuru kurina June tak, June 9 tak te admission ena start kurile ase. Etu karne, etu tu first ase, first howa karne, first aha khan tu dukh bi pabo, aro first aha khan tu privilege bi pabo, aro first aha khan tu history book te bi thakibo. Etu karne, hurry up and then be in a book of history. To sob manu ama baba khan bi etu bhabna kuri lobi, nijor la jaga te ahi kena puribole karne, aro etu sundur banabole karne, etu uplift kuribole karne to ama baba khan aro ami khan ekbar bhabna kuribo lage koina etu kotha janai di ase. To sabi, etu college la building tu etu ase main tu. Sabi. Moi bi bishi shock khaise, etu building dikhi na, bithor interior dikhi na, moi bi bishi shock khaise de. To interior ena ase, bithor to administration establishment ase etu to. Aru etu accounts section. Aru etu exam section. Aru ladies toilet, gents toilet, every floor te ena ase de. To sabi, lab 2, lab 3, lab 1, aru opor te lab duita ase. So, etu khan lab tu ena ase, sorry, bithor to. Dikhi na? To tahan olop deri affiliated hoa karne, etu saman khan to pura ase, hoile bi arrange na kuri na ase de. So, sob to arrange hoi nai, because during the time of admission aru ena la time te, tahan para arrangement to ena kuribo. I suppose this is botany or zoology la lab hobo niki etu to. Aru this is lab 1. To lab 1 to ena ase, sabi. So this would be chemistry lab hobo, because moi jania tak to, because these things will be in a chemistry lab. Yes. Etu tu chemistry lab hobo. To saman khan, ki khan tu, chemicals khan, whatever it is, sob tu ani na ase. Hoile bi tahan order te arrange kura nai. Because during the time of koa nishina, admission la time te, tahan faculty khan pura ahi na, etu lab in charge khan ahibo, ena hoina lab assistant khan ahi na, tahan arrange kuri dibo. Classroom tu sob eki nishina thakibo to, because students tu 30, 30 students he allowed ase na. To etu hisab te, to every floor te pani khan thakibo, drinking water thakibo, aro toilet thakibo, ladies and gents both thakibo, aro students corner etu ase, buhibole la, rest khan kuribole la. So the interior part is really good, moi la hisab te to. Apni khan la bhabna te to kina ase, moi to najane. Aro the good thing about this college is, like, I really like this. You know, see the entry of class. This is the green board or blue board, or this is the curtain, sabi. And then this looks so beautiful. See how beautiful it is. It is all Western nishina ase no. Etu kina tani bolise moi najane. So see, bench aru desk etu ase. It is well designed, very clean, sabi. So this is the classroom. To probably yate tu duijon duijon buhibole hisab te banai ase ni. 2, 4, 6, 8, 10, 12, yeah. Sorry, 30, 30 seats hisab te. Aru this year to first year hobo, principal bi koise manu kiman ahibole ase, tahan bi najane. So see, this is the fan, aru lighting khan sob ase. So this is the classroom, aru etu nishnai to sob alag classroom bi ena ase. Kiman jon yate puribole interest ase, aru kiman jon hosa bi moi yate purile bi moi kitab to bhal para puribo koina bhabna kurise koile to apni khan, you can apply for it, because first batch ase, quite well qualified professors, assistant professors aru associate professor khan ase. To etu karne apni khan para tak yate ahi kena apni khan laga education tu yate loile bhal hobo bhabna kura khan tu joldi ahibi, ahi kena admission lobi. To etu tu entry for staff only likhi na ase, hoile bi I'll show you, olop dikhai dibo. So building infrastructure and everything is so good. Bishi bhal ase. Drinking water is available, everything is there. To ena ase. Central Library reading room. Okay, this is library ase niki? Sorry. Wow, this is so big. This is so big and this is so good. Look at this. Are, yate kitab purise hoile to kile naparibo? Just see, I have not seen this kind of library. Moi puri thaka time te tak bi moi ena la library tu dikha nai de. See, it is so big. Just start from here. The outside, the view is so good. See, sabi to yate puri thakile to, yate buhi na kitab purile to kile naparibo na, sabi na. Wow, sabi library ase de etu, sabi. Wow, it is so space bishi ase to. Sabi to, yate para kitab purile kun naparibo, sabi to. Wow. This is the best part for the students. Main students karne tu etu ase, library bhal thakibo lage. Because we are here for studies na. Main tu studies karne thaki ase. So it is very well, you know, created this library. Bishi bhal banaise. Library should be big. Sabi. Aru etu khan tu bookshelf ase. Etia tak toh books khan toh ani na ase, hoile bi tahan arrange kura nai. Etu khan karne chinta nokuri, they will arrange everything. Building construct kurile tak bi iman time lobo ke construct kuri dise. Etu khan chutu mutu arrange kurile toh iman time nalobo. See? Wow. Aru it's purely government college ase, so like fees khan bi private nishina nathakibo. It will be just one third of private nishina thakibo. To apni khan hurry up and then get yourself, you know, admitted in this college, and then yate la first history banabole try kuribi apni khan sob bi. Aro this is computer room ase etu tu. Sabi. So everything is well created. Server room bhal ase, bishi bhal banaise. So this is the computer center. So etu ase. To etia moi jai kena hostel khan ki khan la dekhai dibo. Aro koa nishina apni khan sob ahibi, ahi kena yate puribi, puri kena bhal education lobi de koina etu janai di ase. So guys, etu tu ladies hostel ase, maiki khan la hostel ase etu tu. Moi bithor dikhai dibo. Etu entry ase. Aro enaka ase hostel tu. Aro etu warden la room ase. Enaka ase warden la, aro warden la room tu tate ase. So boys and girls hostel tu same ena ase, to moi etu tu maiki khan la ase, ladies khan la ase, etu para ladies khan la he dikhai ase. Room la ki ase etu hostel la, every room la. Aro etu lounge ase. Acha, aro etu recreation khilibole la ki khan la indoor game la ase. To etu so far etu tu maiki khan la ase. Sorry. Table tennis yate khilibo paribo. Interior etu ase bithor toh. Etu same nisna hi kiba mota khan la bi nai thakibo. To moi mota khan la toh nekhabo, to maiki khan he dekhabo. To room dekhai dibo. Guests not allowed beyond this point likhina ase. Only for the hostelers ase etu toh. To maiki khan la hostel toh etu ase. Lounge ase etu. Ekdam well maintain kurina ase de, sabi. So, hostel bithor te etu ase, sabi, room bithor toh. To table yate ase. So, sorry, so, duijon khumabole la jaga ase. Etu ase. Almirah bi ase, aro fan ase, light, tube light duita ase yate, aro yate white bulb ekta ase, aro sorry, screen khan, room khan ena ase de. Bishi bhal ase, bishi bhal ase. So, maiki khan la hostel, mota khan la hostel same ena thakibo de. Thank you so much. Enaka la video aro update kuri thakibo, etu karne please don't forget to like, share and subscribe my channel.